Ami ta haya ku mane pa mi e gobièrnu bai kas ta terecht pasobra ku ya e ta wankel kaba unda ku mi un pais por tin un gobièrnu ku ta wankel. Ya, bo ta satisfecho si kon e gobernashon a bai ultimo tres i piko aña? Si, si, si. Esei si. Esei si. Ami ta PPA mi ta. Mi sa kore ku mi bandera ainda oranje, pero mi ta mi ta basta konforme si kon e gobièrnu kisi a a kon el a atendé ku e krisis. I p'esei nos no mira señor Kelly ta protestá e tempunan aki pasobra bo ta tòg el satisfecho. Bo motibu di salú, di baña maña akinan. Pero tur aña mi ta bin wak parada militar, dor mi ta un ex militar. No? Ki konseho bo lo tin na e elektorado pasobra seis disèmber nos tin un elekshon? Pa elektorado mi mi ke bisa nan ku wak e programanan di gobernashon, e loke e partidonan ta ofresé i wak loke ta bo ta bo ta alkansá, loke ta alkansabel o no. No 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 bai trae e storianan kuenti ku mi mi ta redoblá penshon ke koi lokonan ei paso. A e partido ku ta bisa ku e ta bai redoblá e penshon nunka su bida e no a redoblá e penshon. Ta ta e partido Ola redoblá penshon. Si boso bai bibliotek boso wak den historia ku ta e minister Lily Baker a redoblá penshon no e esun ku ta kargando e korona awoki kuenti e ta bai redoblá penshon trobe. I e penshon bo no ta redobl'é zomar no gaña pueblo pasobra asina lo bo mand'é pa 65. E mesun hendenan ku kier redoblá penshon a mand'é pa edat pa 65. Awor aki tambe lokual ta e mayoria absoluto ta kombini nos isla òf kisas algo manera un koalishon? No, ta mayoria absoluto niun partido no ta bai logr'é mas. Pa pa 20 aña binidero niun partido no ta logr'é. Pasobra tin mucho partido chikito y di dos y tur ta primiti hopi cos y bo ta haya cu e votadonan ta ta splinter. Señor Kelly, kico bo ta mira e ora ey cu lo ta e siguiente coalicion heri? E siguiente coalicion mi ta desea pakico avp cu mep no ta sinta? Di dos e. Mi ta desea dos partido so, no tres. Di tres, ami ta bisa ban pa e independencia bon planifica cu un spaarfonds aangekoppeld. Ban stop di yora na cu Hulanda ta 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 stroba nos den hopi cos. Ban ban stop. Nos tin mucho beneficio di Hulanda toch. Asina ta ban plania un independencia bon planifica pa 50 aña mes. 50 aña ta pasa just like that. Ni na bida nos no ta bay ta e ora ey. Pero con tal nos tin keda den pipeline. Ban stop di yora e pa pa Corsou cu Sint Maarten tambe. Ban stop di yora cu nos ta nos ta den Hulanda cu Hulanda mester pidi pordon pa sclavitud of pa colonialismo. No, ban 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 tur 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 paharo ta laga nan neishi pa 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 bay riba nan mes. Wel ta yega tempo pa Aruba tambe hacié y no mi bisa mi cu nos no tin ehercito pasobra ni Costa Rica cu ta un pais Mas grandi ku Hulanda den kilometer kuadrá, no tin ehérsito, e tin un verswaarde politiekorps, manera un swat asina. Pero no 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 laga e kosnan kore nos paso tin Naciones Unidas. I pa nos krea un mancomunidad, Hulanda krea un gemeenebest, anto si Hulanda no ke krea e gemeenebest, nos ta pidi Groot Britania si nos por fits mee den su den su gemeenebest. Tur e kos ei por. No ta no ta Gran Bretania so tin tin gemene best. Como di?